El buen Odilón trepó una escalera de aluminio de aproximadamente 10 metros de altura. Estaba dándole mantenimiento al aire acondicionado de un inmueble cuando lamentablemente resbaló y en la banqueta se mató. El hombre de unos 44 años de edad estaba en la fachada del 1456 de San Borja, esquina Petén, donde es en la colonia Bertis Narvarte, en la alcaldía Benito Juárez, cuando ocurrió este accidente. Una persona me comentó que estaba trabajando, pero de repente se escuchó un golpazo, se asomaron y vieron que le salía a este joven pues bastante sangre de la cabeza, ya no se movía. Al lugar arribaron policías y también gente de protección civil de la alcaldía. Sin embargo, bueno, pues este hombre ya no tenía pulso, el golpazo fue brutal. La zona fue acordonada y resguardada hasta el arribo de, pues obviamente, los elementos de la Fiscalía General de Justicia de la Ciudad de México, pero también de un familiar de Odilón, quien lo identificó. Tras las indagatorias, las mediciones, por supuesto, las fotografías, el cuerpo fue levantado por los peritos de la Fiscalía General de Justicia de la Ciudad de México y trasladado ante la agencia del Ministerio Público. Y bueno, pues lamentablemente una persona más que pierde la vida por, pues obviamente, algún tipo de accidente. Y hay que utilizar, queridos amigos, pues toda la seguridad necesaria para evitar una situación así. Que en paz descanse esta persona. Los gabachos en Estados Unidos, hasta para cambiar un pinche foco, se ponen guantes, equipo de protección, casco, prácticamente hasta un arnés. Así es que, de verdad, no lo echen en saco roto. Cuiden su vida, queridos amigos. Que en paz descanse. Soy Jorge el Diablo Becerril. Nos vemos en la calle.